«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Спрос. Ихтыяж. Спрос на врачей. Табиптарға ихтыяж. Спрос на врачей. Табиптарға ихтыяж. В Башкирии за последние 5 лет спрос на врачей вырос более чем на 250%. Башҡортостанда һуңғы 5 йылда табиптарға ихтыяжлыҡ 250 проценттан уҙып китте. В Башкирии за последние 5 лет спрос на врачей вырос более чем на 250%. Башҡортостанда һуңғы 5 йылда табиптарға ихтыяжлыҡ 250 проценттан уҙып китте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».